богда жаңғыр вакын акин гучун гурун голосуга доксын сактын ике атымы күріксін бомба никулантун жылладығын күннелді адудуағы қызангай оқтыры харбады кетгішін ирапкелігін ен олу алла гінна тереке веран алдыры деді богда жаңғыр вінни келгелі вақын олдым ба гінна күлігі деді тоқсын дерім тоқтың иға хақырқын ен олу алла гінналай Кедрахара, Мерчин, Кюна, Кюрген, Чинга, Крюльменгун, Хазарин, Авангара, Доктрин, Нинула, Валлагина. Кюки, Дева, Нельсин, Китин, Булгин, Мусунди, Йосин, Кюлигу, Дига. Кюдехара, Мерчин, Кетла, Давадрихин, Нинула, Валлагина. Тирика, Вере, Кедрахара, Мерчин, Тавин, Сенни, Кюдер, Берлин, Меджи, Тохкин, Нинула, Валлагина. Делименга, Делтири, Чин, Делдегрун, Дешин, Таве, Дервинджин, Харасари, Дерн, Деша, Хара, Ямелеги, Дервинджин, Дельдешкор, Тевхнин, Олвалагиней, Татор, Татори, Дервин, Хавслин, Нортин, Тата, Дарацахатсаван, Нервин, Кетрин, Тата, Куйни, Бульчин, Шиктин, Тата, Докнин, Олвалагиней. Күлігі дүйдін бәділі қарағат, үнгін бән таңған қарағат, зақсыға дұрып күн ен олып ұлла күнна. Тереке веран, күдір қарым мөрчін, оржи ері жылай оқын ен олып ұлла күнна, ялдыры деді бағды жаңғыртаны, зәрлігі өл жылай оқын ен олып ұлла күнна. Тадында көвіт күйікті, бейне төкін үйгі, ені мана халімген келінгісіне, әвіртті, Күчтәк дүгі доқшын келін құрты өлден мана келін. Дәкә текшкәді, ені жаңғыр. Жаңғыр кедігін үнтін мана халімгейм өлгені. Үкі кезенеға, кезенеға үкі ұлы. Мана дед, прадедін сақты қарсын үмінен жаңғыр кедігім. Дер жаңғыр кедігім егі алғылу қағар. Сәңір соңсат. Сәңір білгілет медде ауқ керіктет. Бе ол қылағы, бастадынәрлі ең бүш күмілеу. Бастадынәрлі ең бүш күмілеу. Теге бе, тері көкшін күні жаңғырды ол қылағы, беге тадынәрлі еді ирият қажудын әгосу оғат шыңынды күлеу. Яғыжуды ол жақы, яғыжу үгі кел жақын. О теге түн әсауын, бе теге жаңғыр медет, ода теге жаңғырды ол жосы мен ол жана. Теге мені тадынасы. Күкі әмінің үлі. Жаңғыр кедігім егі соңсат. Жаңғыры халімі дектір бәлі. Тенгей көмішат. Дасы жауық керіктәді. Мен де түкін тәуі үрміт. Сегодня хотел бы рассказать его жаңғырчи Джукаеве Наэмне Дажиич. Джукаев Наэмн Дажиич родился в 1921 году в поселке Цагановсын Яшковского района. Сам он был икасохра Улсин. Яршинеркне и Эмгенкюн. Великой Отечественной войне он принимал участие, получил награды, орден Великой Отечественной войны второй степени, получил медаль за боевые заслуги и получил медаль за отвагу. Сам Наэмн Джукаев был учеником Давыша Валиева, и он приходился племянником великому джангарчи Дэви Шавалиеву. Интересно то, что он был джангарчи-импровизатор, то есть были джангарчи, которые не меняли текст испокон веков, а Наэмн Джукаев, он импровизировал. Ну, мелодия у него, конечно, перенятая Давыша Валиева, икасхурская мелодия, но он ее все равно, даже и мелодию он тоже изменил, и текст изменил, и мелодию изменил. Он изменил третью часть. Она характеризуется внутрислоговым распевом. Эту главу на слух я расшифровал, записал и выучил. И хотел бы для вас исполнить. Богде джангыр акын, дакын кучын гурундуго суға торыксын сактын. Ике түмі күріксіні бомбаны көлін туын жерадыген күнелді тұдваги хызенгін ұқтырын харабодын гидік кадучын ереткелі қаннаны бала вала гінна Тереке верын алдыра деде бағдай жаңғыры мейні келжілі бәқаннаны балдым ба гінна Күлігі дедім тоқа кесіндері тоқтын гігат хайкір қаннаны бала вала гінна лай Күдір қарам мөрәчін күміне көрілген чинге, күрілмөңгі нұлтта қазарин яғынгара тұтқын яны балабалла гінне. Күкеде вән өсіне кетіні болген ұсынды, еоқсыны көлігі деге. Күдір қарам
мөрөчин кытла тава дырхыннана балавалла гинне тере кеверун кудыр хары мөрөчин тевин сени күдер берулин бэжи тохкыннана балавалла гинне делемэнгэн дел тири чин дел де гүрүн дөшүлүн тебе дөрөжин сэгын сэре дерин дүшө хара эмелеге дерин жилди алдышко гартев ханьяны балавалай татур татур эндер мен хасынды ортол татат дарцык цыган эрген кытрын татат гуйне боры болчинг шиктел татур кыняна балавалла гинне күлүгү дөдөн бадыл гарга төмне бейдан гаргат зуксага тур кыняна балавалла гинне терекеро налдыра деде богда жангыр эмини тевин сарин нарсар дотриллексин найин сарин нарсар гадриллексин үлеңин загда уруксун менчин яркарга модунда ишлексин Эрстен елдин хары торсык малагы барунгарин алхыннасын балыгыр улан шүүсүн картылатхын гара тотхын яна балавалла гинне терекелеру нарда нарвын койер бананганда холат гарчейрат мердин жолагы бержеват күрөлмөнгөн дереде көлөн өзүр күрхын чинге сакты түрде мөнгөнү көсөгдери очон мете өсрат тусхын яна балавалла гинне Терекелеру налдыра деде богде жангыремини келжеле бахынны балавалла гинне нарын гарыхинна де битки үзик халагат гүл кым киже келже бахынны балавалла гинне лай терекелеру нарда нарвын койер бадыганда холсун налдыра деде богде жангыремини нарын гарыхинна де битки үзик халагат гүл гад гарат юва тотхынны балавалла гинне кесек кесекте Gülgat küdü ödür gülge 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 yoktul Kükün kürün kalızın ömerte künde garta savır Kilce bekın yana balavalla günne Aldırdı da boğdu cangır mini Ene mereden şürekin metham gece kilce bekın yana balavalla günne Ünesi nevçke zorı urulda teviye gisinde Тевтон гигат алдыра деде богдай жаңгыр зерлик бола тур кылагы тахиндун таш гигат көкүн көрүн калсын табын бере газыр тасырат гара тутхын яны балавалла гинне Терекелерон гөлгө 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 ёвжи отургуды хаджи ёвсун охол сыган тосу үсхын яны балавалла гинне лай алдыра деде богдай жаңгыр мини келжеле байхан яны балавалла гинне эне эжго газрин көгө Оларын дәлсін бұл жақар, неже дәр орқым кеже келже бәқын яны балавалла гинне. Терекелерон, гүлге, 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 яуже, күкін күрін қалсын мөрте, күнде гарта сабыр келже бәқын яны балавалла гинне. Дөнте қасын арон, тана шақырты, бақытже яулап, тек хиллягі, ене ежго, газырын күнде, түрін болже, гар күрхегі, хәрін болтын кеже келже бәқын яны балавалла гинне. Алдырды да богде жаңгыр мини келжеле бахын эне балавалла гине тиме болхылаге четирле дигар күргеч келже бахын яна балавалла гине күкүн көрүн калзына мөрте күндө гарта савыр тасрат гара тотхын яна балавалла гине терекелерон гөлгө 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 ёжи Кешар цохыр мөрте келмен күн мон хулагы күцет көре дирхын эне балавалла гинелей күгет күччерет улан тун жирадогы кеду яду эриксен мартын эргүлүн көлдөдө ёхын яна балавалла гинне терекелерон күкүн көрүн казандан келже бахын яна балавалла гинне эне жиго газынын күндө зөвөргө түкүнчи кичи келже бахын яна балавалла гинне Күкүн көрүн калсын мөрүн эзинден келже бахын эне балавалла гинне эне эжго кызынын көбүн чамасы да учи дилте эне күнөсү болгачы сүрүтсүле кичи келже бахын эне балавалла гинне терекелеру күкүн көрүн калсын мөрте күндө карта сабырын ойзе берг жейрет кешаро цохыр мөрте келмен көбүн мон хуляга татчыват сукхын эне балавалла гинне Далон негін төзгін тас цукат, далон хойрадығы чин күрчі одады бәхін яна балавалла гінне. Терекелерон күкін күрін қалзын нарын зулат, улал түнжер раду, хэру үргілін көлдәді йоқын яна балавалла гінне.
Кешірі соғыры мөрті, келмен көгін мұн хуля. Күкін көрін қаузын мөрті, күнді ғарта савырегі, көкі көвір садған. Дәлі тұсқын яны бала бала гінне. Тере кеверін, күкін көрін қаузын мөрін, күнді ғарта савыран ават. Мүстен сағын, ола кеді кулы тәмсәт ғарат тұтқын яны бала бала гінне. Алдырдейді, боғдей жаңғыр үшкәт. Энеш гогазрин көвін, зөвәр сәхін үкетшіделті, хортын белтәл кежі келжі бәхін, яны балы балы агынна. Терекелерін, отыл адам баң күкі, қалзын үкілікті, арсланген арық олан хонғыр, дәуірі торқын, яны балы балы, дәуірі тор жейірет, улан тун жейрат оған, күді яду үрксен, мартын үргілін көлләді, оқын, яны балы балы агынна. Терекелерін, арсланген арық олан хонғыр, отыл адам баң күкі, қалзын күліктен келжі бәхін, яны балы балы, Энейжго газрин көвінде, ивин сенер зөверге түкінші кежі келжі бәхін, яны балы балы агынна. Терекелерін, арсланген арық олан хонғырын, ой зөверге жейрет, кешірі цоқыры мөрті, келмен күвін мон хулегі, Әві балтан тачават соққын, яны балы балы агынна. Далын хойыр төтген тас соқат, ханыған әмін серін мөл тусат, дәскен екіндің далын керелдің, күрвей хүлігдің шүрше ауқын, яны балы балы агынна. Терекелерін, кермен көвін мон хулегі ғанзықлат, кешірі цоқыры мөреге адуындың, тәвчіқын, яны балы балы агынна. Бейін күкін көрін қалзын мөрті күндей ғарта, Савыртай күрче ирхын, яны балы балы агынна. Эйне кешгі хортын бермейгі, Утын дүре тәмін боқым кежі келже бәхін, яны балы балы агынна. Терекелерін, арсланген арық олан хонғыр, Бір-бір хұр ұрлат, шық шырмендір ұрлат, Күкін көрін қаузын мөрті, күнде ғарта савыреген әдгі же яухын, яны балы балы агынна. Терекелерін, алдыры деде бауде жаңғыры мені келжілі бәхін, Әні балы балы агынна, арғын бодың ми. Улан түнжер, одуған туғжи еуттың кежі келжі бәхін, яны балы балы агынна. Бейін сәхін әзердер, тері қойыр бодың тал күрәдерхін, яны балы балы агынна. Әні кешгі бірмін құртығы, отсолдан баң көкі ғазын күлігін, ары сәредері дүртін кежі зерлік болжы бәхін, яны балы балы агынна. Терекелерін алдыры деде, бұғдай чыңғырта құр болын, аду туғжи еусын бодықтан күрәдерхін, яны балы балы агынна. Терекелерін алтын торлық бәшіңден хәрже ере, қышыр мәңгін өдігі татат, орхын, яны балы балы агынна. Алдыры деде, бұғдай жаңғыры мені, дүчен дөрін көлте, дүйір мәңгін шире дейрі, Дүрін қарысын нарвын тауни сары меті, Мандылже суқын, яны балы балы агынна. Терекелерін, алдыры деде, бағдай жаңғыры мені, Зерлік болжылы бәхін, яны балы балы агынна. Әне кешгі қортын бермегі, Ават дертін кечі келжі бәхін, Әне балы балы агынна әлөй, Шилі бәшіңді орылат. Утын нәмін тәлі тәвәт орқылағы, Арвейін ялқат, тәвейін ташат. Зүн биді суғын, яны балы балы агынна. Терекелерін, алдыра деде, бағды жаңғыры мені, зәрлік болжы бәхін, яны балы балы агынна. Күкін күрін, қалзын мөрті, күнді ғырта савыр міне. Баруны қалығдың, бамбин олан тезен, дарыч кежек келжі бәхін, яны балы балы агынна. Күкін күрін, қалзын мөрті, күнді ғырта савыр, босаттам ғанават. Барон халықтың башгиға даратур қын, яны балы балы агынна. Терекелерін, алдыра деде, бағды жаңғыры мені, зәрлік болжы бәхін, яны балы балы агынна. Үнесі қыры татылғы, менғын нег жил бүрді, үкеші кеже қантан келтін кеже келжі бәхін, яны балы балы агынна. Терекелерін, хорта елчігі еуалат. Алдыр деде, бағдай жаңғыр ақын, байын олан арзин сөйрен бәрет. Эндір өдір күртіл, дүрклін жергәт суқын, яны балы балы агынна. Нәтегі дәбәжі бәқын, яны болқыла яғында. Команда канала ЗАН Онлайн благодарит за финансовую и моральную поддержку всех неравнодушных земляков.
Большое спасибо. Благодаря вам мы можем и дальше оставаться независимыми ни от каких политических сил. Реквизиты оказания помощи вы сможете найти в описании под видео. С уважением, Максим Цыденов.